Ikker-d waḍu d aqesḥan, ay yeǧǧuǧ merra timdinin, teɣli-d tawla f igenwan, ičumar merra rgagin, ɣef yiwen n gima yennan, yusa-yaɣ-d si lbeḥr akkin. Ɣef yiwen n gima yennan, yusa-yaɣ-d si lbeḥr akkin. Aḍu-yagi d-isuḍen, d nnhati akk imeɣban, d nnhati n wid yelluẓen, d nnhati n widak yeɛran, d nnhati n wid ifuden, idles tilelli yeɣban, d nnhati n wid iṣermen, aṭas i ṣebren rfan, d nnhati n wid iɣerqen di leḥqer d ddel yellan. D nnhati n wid iɣerqen di leḥqer d ddel yellan. Ikker-d waḍu d aqesḥan, ay yeǧǧuǧ merra timdinin, teɣli tawla f igenwan, ičumar merra rgagin, ɣef yiwen n gima yennan, yusa-yaɣ-d si lbeḥr akkin. Ɣef yiwen n gima yennan, yusa-yaɣ-d si lbeḥr akkin. Aḍu yekka-d seg idurar, abrid-is luḍa luḍa, ad yessaɣres imurar, ad yerẓ rkul isugna, ad yekkes kra llan d aɛjar, i wid ɣ-isummen s tuffra, ad d-yeɣli ṣṣwab d axeṣṣar, ad nwali udmawen merra. Ad d-yeɣli ṣṣwab d axeṣṣar, ad nwali udmawen merra. Ad d-yeɣli ṣṣwab d axeṣṣar, ad nwali udmawen merra. Azul fell-awen. Ha? Azul. Bedd ad twaliḍ, ruḥ ad d-tawiḍ, qqim ulac. Taɣect-agi tesmektay-d f Lḥasen Ziyani, qui a écrit ce texte, akked fell-awen. Donc, nettak-as azul i Lḥasen Ziyani, qui nous soutient beaucoup s tuɣac, s tmedyazt. Donc, ad s-nini tanemmirt. Et s lferḥ d ameqqran, ad wen-d-nefk ttiɛad le 22 avril au théâtre Kateb Yasin di Tizi Wezzu. Aql-aɣ nettraǧu-ken s lferḥ d ameqqran. Le 24 avril, ad nili deg Iɛeẓẓugen, et le 22 avril, à la Cinémathèque de Bourny. Le 25 avril. Le 25. Très bien. Tanemmirt a Karim. Donc le 25, ad nili di Bourny, la Cinémathèque de Bourny. Ba, tanemmirt-nwen, s lferḥ d ameqqran i d-nuɣal ar tmurt-nneɣ, akken teẓram nekkni d iɣriben. Xas akken d iɣriben, tessemlal-aɣ-d lmusiqa, yessemlal-aɣ-d yidles, tessemlal-aɣ-d teqbaylit-nneɣ. Donc, d tikkelt tamezwarut i d-nruḥ ad nexdem une tournée dagi di tmurt n Leqbayel. Donc nefreḥ aṭas, aṭas, ad ken-nettraǧu, nḥar, ncedha-ken, donc ad ken-nettraǧu. Tanemmirt-nwen. Tanemmirt i widak i ɣ-ttabaɛen, aṭas ay ɣ-ttceggiɛen les messages ad nruḥ ar tmurt. Aql-aɣ tura dagi, nfares tagnit. Nessaram timeɣriwin-agi ad ɛeddint akken ilaq, ad nefreḥ akk akken, ad nɣenni akk akken, ama ahat ad nettru. Donc tanemmirt-nwen akk. Voilà, à bientôt. Tanemmirt, tanemmirt a Mulud, ad s-nini tanemmirt i BRTV. Bla ma nettu la date-agi n le 20 avril, akken teẓram, ur nezmir ara nettu tignatin-agi ad d-yesmektayen ɣef wigad akk yemmuten ɣef teqbaylit, ɣef wigad akk yennuɣen ɣef teqbaylit. Donc mazal amecwar iḍul. Taɣect-agi nehda-yasen-tt-id akk i wigi yettnaɣen ɣef teqbaylit, i wigad iḥemmlen taqbaylit. Tanemmirt-nwen. Tanemmirt. Tanemmirt. Tanemmirt.